15 tau a Nanaia Mahuta i roto i te Whare Pāremata, ā, ko ia tonu tērā kei ngā ngutu o ngā kaipōti. Kei te uru mai te mokoroa iti a Angeline Greensill o te rōpū tōrangapū o Mana, ā, ahakoa i tata ia i ngā tau kua pahure, ināianei kei muri rawa atu ia e ai ki tā mātou rangahau ōpaki. Kua tīmata kē ngā mahi whakanui i a Nanaia Mahuta hei wahine anō mō Hauraki Waikato. Tōku ake, ko Nanaia. Ka ū tonu au ki a ia, ka mau tonu au. Tērā te āhua o Tainui. Moe ana hoki a Nanaia kaha nei ta haere i te awhi i te iwi nei. He wahine hūmārie, he wahine tino pai ia ki te koro ki a tātou katoa. Ka whea nei ngā wā kua uru atu a Angeline Greensill hei kaitono i te tūru o Hauraki Waikato ki roto i ngā kōwhiringa pōti o mua rā i raro i ngā tūmomo rōpū tōrangapū. On election date, vote Mana instead! Kia ora. I tēnei wā, ko ia te kaitono o te rōpū tōrangapū o Mana, kei reira tonu te tautoko māna. Tautoko ana i a Angeline, nā runga anō i te whakapono ū ana, ū atu ana ia ki ngā take Māori. Angeline of course, well she, she's done a, uh, trying to do a lot of work for Māori. Kei te whakaaro tonu au. Kei te rawerawe katoa ngā kaipōti i Hauraki Waikato, kei te wāhirua a rātou pōti. Kāore ngā kaipōti i te tino mōhio ki a Bruce Mātaki, kaitono i te Pāti Māori, engari he nui te tautoko mō tana rōpū. Ko mō te tangata, i ngā wā katoa ko Nanaia tērā, engari mō te pāti, Pāti Māori. Ko te Pāti Māori tonu. Ko Māori te rōpū. Ka ū tonu ki te Māori, te Pāti Māori. Kei te whakapono te nuinga kāore ō rātou whānau i te pai ki raro i ngā whakahaere a tēnei kāwanatanga. Heoi anō, he mea pai tonu ki a rātou, kua noho te Pāti Māori ki te tēpu whiriwhiri matua me te kāwanatanga. Oh, kei raro e putu ana. Mm. Whai rawa, ko whai rawa atu. Nga mea karakau, karakau rawa atu. Ko na hinara kare mo te katoa. I kite mātou tētehi me hou i noho mai a Pāti Māori i raro rawa tahi me te Nāhinera. He iwi manaaki i te Kīngitanga, nō reira ko te pōti ki a Nanaia kei te manaakitia i tērā taonga nui. Ahakoa ngā piki me ngā heke, tautokohia ana te Kīngitanga. E mahi a Waikato, Waikato Tainui, kia ū tonu ki tērā kaupapa i te mea ko mātou ngā kaitiaki. Heoi anō, he iti te mohorea i kakati ai te kahikatea. Anzac Pikia, Te Karere. Ehara i te ohorere, koirā tā Willie Jackson, mātanga tōrangapū ki ngā whakaaro o ngā kaipōti o Hauraki Waikato. E whai ake nei ōna whakaaro me ērā hoki o Maria Barsh. Ehara i te mea he tatauranga ohorere tērā ki ahau. Nō te mea ko Nanaia he wahine tō rō te wā e mahi ana i roto i te, i te tūru Tainui. Nanaia Mahuta, she's the incumbent, she's really experienced, she's been around with the Labour Party since 1996, won Tai Hauāuru in 1999 and now Hauraki Waikato incumbent. She's been moved to the front bench finally within the Labour Party in the last short while, so she looks like she has a bright future in the party. Ki ahau e tika ana mō Angeline kia, kia aro i runga i te pōti rārangi, koira te huarahi tika mō Angeline, koira te rautaki tika i tēnei wā. Bruce Mātaki has really been hampered in this campaign. He's been bogged down with the court action around the Māori Party selection process, so that's really hampered his lead in, in, in terms of the campaign here. Angeline Greensill came so close at the last election, 888 votes was the difference with Nanaia Mahuta. She came so close, but unfortunately with the split vote, it's unclear really whether she has a chance of, of winning the seat.